fai penrhyn i fwynhau'r cystadlu. Da ni'n troi rŵan at yr offer ynwyr, a mae'r cystadlaethau yma mor amrywiol dydyn, achos hynna'n ddewisiadau ydyn nhw, felly da ni'n cael rhyw gyngerdd bach bod tro da ni'n taro un o'r cystadlaethau yma. Yr unad offer ynol rhwng 4 ar 15 a 5 ar 20 oed ydy'r cystadlaeth arbennig yma, a Bethan Simmons, aelwyd ec efi yn gychwynol pethau ar y delyn. Bethan Simmons o aelwyd ec efi yn gorllewin cerdd.